¿Sabías que los hipopótamos son considerados uno de los animales más peligrosos de África? ¿Y son responsables de más muertes humanas que cualquier otro animal terrestre? Pasan la mayor parte del día en el agua para mantenerse frescos y proteger su piel sensible del sol. A pesar de su tamaño, los hipopótamos pueden correr a velocidades de hasta 30 km por hora en tierra. Tienen dientes y colmillos grandes y afilados, lo que los convierte en excelentes herbívoros, pero también los hace formidables en la defensa. Los hipopótamos son muy territoriales y defienden su territorio con agresividad, especialmente si sienten que sus crías están en peligro.